lub sij hawm tshiab rau cov niam cov txiv thiab tsoom saib txhua leej txhua tus na. Hnub no ces txiv hlob nws yuav noj peb caug no ces kuv niam thiab lawv sawv daws lawv tab tom los ua qaib lom zem ntawm no ces kuv los yees rau peb sawv daws saib na yom. Tam sim no ces uas lawv tab tom txog tshiab no ces peb teb chaws no ces sij hawm no kuj yog los noj tshiab lom zem na. Xyoo no ces kuv tsis muaj tsiaj noj thiab, ces kuv los yees rau peb sawv daws saib ua kev zoo siab rau dig xwb yom. Ntawm no ces yog cov qaib uas peb yuav nyab laj li los na. Yuav nyab laj li los no ces los txog no no ces coj los ua xwb kom yus yug no ces yus kuj yug tsis laib li thiab ces uas yuav nyab laj li los no thiab xwb na. Ces no ces uas ntxhais tab tom los muab cov qaib no los phua. Cov os, cov twg cov os lawm? Ua cov no cov nqaij os, nqaij yaj na, nqaij yaj. Hais txhaum thiab yom, tsis yog os, nqaij yaj no ces twb ua, nej twb ua tas. No ces twb ua tas. Cov yus muab txeeb, muab hau, muab hau tas thiaj txeeb los? Cov no ces muab hau tas thiaj txeeb na, nqaij yaj no na. Tau los muab tsaug, tsam no los muab cov yaj no coj los tsaug. Qaib no ces niam lawv kuj ua niag huv zog li lawm, mus ua hauj lwm no ces los yees tsis tau saib los saib ib me ntsis no. Sawv daws twb los ua huv zog li lawm. Twb cov mas rog rog daj rhuv xwb. Qaib los mus pheej yig, qaib ces nyab laj mus pheej yig ces peb noj qaib xwb. Lawv ces los muab cov yaj no coj los tsaug lawm, tseem tus mas rog rog li xwb. Cov yaj no ces niam hlob lawv yug lawm na yom, lawv yug lawv kuj yug ntev ntev li thiab ces kuj loj loj thiab rog rog kawg li lawm. Hnub no ces uas kuv tus niam tsev nws ho muaj mob thiab ces nws ho so no ces niam ho tuaj ua thiab ces lawv sawv daws los ua, ua ke ntawm no tib cov sib pab los ua xwb yom. Tib tug mas rog rog li no xwb, tib cov mas rog rog li no xwb. Ces tab tom los muab cov os coj los thoov ob sab na, thoov ob sab na, coj los thoov ob sab no, los hau nws siav sai los sis nws muag sai rau ces hau tas txeeb yom. No ib niag dub zog no ces yees hau, nws muaj zog na. Tib cov os yaj mas rog rog li xwb. Tus tsheej sab tsheej sab li no, tam no ces yog qhov cub rau sab tom no. No ces yawm txiv lawv lub na, hlob lub ces lawv tseem ua tsis tau laib no ces ua tuaj ua rau saum sab saum no. Tib cov mas rog rog li nej puas pom no xwb yom. Tab tom los muab tej niag taw no coj los kho ne, kho thiab ces yuav nqa lub lauj kaub loj coj los hau. Ces peb ib txwm siv siv qhov cub no ces yawm txiv lub qhov cub mas lawv ua zoo nkauj tiag. Saib tib cov ncig ncig vooj xwb mas saib lub qhov cub mas kuj zoo nkauj kawg li thiab. No ces tab tom los muab rau tas ub pob pob kawg li. Peb Hmoob ces yeej siv siv qhov cub ces pob pob kawg, saum tej qab nthab mas dub nciab xwb yom. No ces yog tij laug tus tub, tij laug tus tub nyuam qhuav muaj laib li 13 xyoo xwb tab sis mas loj tiag tiag li. No ces niam thiab uas yog tab tom los muab cov qaib coj los tsaug na yom, tsaug thiab coj los tsaug kom ua huv. Ces lawv muab cov os yaj coj los tso keem li na yom. Tsheej sab tsheej sab li no. Plaub tus, plaub tus tab sis los ib maub loj li no yom. Tsib tus. Tsib tus yaj plaub tus qaib los ib maub loj no thiab. No ces tab tom los ub niag qaib qaib mas. Thaij. Mas kho, kho rau qaib qaib. Ua. Nqa dej, tab tom nqa dej coj los tso rau hauv. Nqa dej uas qos sab nraum no coj los rau hauv lub lauj kaub loj hauv tsev no yom. Dej ces tso qos nram puag nram hlob los tuaj rau no. Tig hlo los xwb ces puv kiag li lawm. Lawv no xwb na yom. Hauv niam hlob pog na. Mus ntsuab los kuj nqa taws txog no na. Tib tsuag los loj qos rau puag nram tsev tuaj no. Tib cov mas ntev ntev xwb, tsis txiav li, ntev kawg li. Tshaj plaws li na. Ces uas niam tab tom los muab cov nyuag quav coj los tso na, cov no ces nyuag quav qaib, muab coj los tso. Twb do ntses, muab do ntses. Ub, cov siab, siab, cov no cov siab tej, siab raus tej. Lub rau loj luaj, lub plaub. Plaub yaj, plaub loj plaub yaj, plaub os yaj kiag. Tas dej li. Tso dej tuaj. Ces coj nej sawv daws mus saib saib no na, saib cov yaj ces puag ta ces twb muab lauj los lawm yom, lauj los tso no ces yog muab hais tias ib nyuag vom, muab vom puas tais. Cov no ces muab vom thiab yuav ntheej, yuav ntheej tsam no ces tseem kub kub no ces tsis tau txhoov. Ua hauv no ces qhib saib saib ub qaib, hauv no ces yog qaib na, nej saib na. Tib maub loj loj ko taw tsa cov no xwb. Tab tom ci loj tshaj plaws thiab. Ces tos ib pliag tso mam los coj los ntheej los sis los txhoov tej no ne. Tsis kub kub tsis tau kam txhoov thiab yom, ces tos ib pliag sij hawm ntev zog tso. Ces uas sawv daws tab tom yuav los uas muab cov nqaij yaj coj los txeeb ne yom. Do no ces yog do txuj lom ne, do ntsev thiab do ib cov txuj lom do ua ke no ces tab tom los do no. Ces tab tom los txeeb os na. Ces tab tom los, nyiaj tsis tau qhwv. Me na no. Cov no ces muab vom na yom, muab vom niag daj zog tsis niag siav zog no ces coj los txeeb no siab zoo dua. Ib cov mas ntshiv tuab tuab xwb, cov nqaij ntshiv tuab yom. Ntshiv tuab tuab xwb cov no. Tsis zoo tau nqaij ne, tiam me na. Saib tim no tsis kam tsav tig thiab, roj tawg tawg thiab. Roj tawg tsis kam tsav tig thiab. No ces los muab cov nqaij no coj los pleev cov txuj lom los sis tej niag do do dig tej yom. Hlais yog koob tim, hlais yog tim tej mus a. Ob lab na. Hlawv tej niag tis na. Hlawv tej kooj tis tej niag ko taw tej pov tseg mus tseg lub cev xwb yom. Tseg lub cev xwb, txeeb tej sab ncej puab tej no, txeeb tej sab ncej puab no xwb. Tib cov kooj tis mas ko taw cav cos no xwb. Ces tab tom los muab ntxeev na. Kub heev. Tshuav kam txav ti xwb, tib cov mas daj daj los tau kub, daj daj xwb. Tib daj daj xwb. Zov tsawv los zov ntawd ntawd cub ntawm no mas sov tshaj plaws li. Ces uas saib yog daj no ces yuav los daus rau lub phiab no. Tab sis tsis tau daus. Muab txeeb kom daj daj ces ib tsam ho noj qab dua na. Tib cov daj daj zog li no lawm xwb. Ces yuav los hais rau lub phiab tab sis kub kub li yom, qaib kuj nyob rau pem no thiab. Mam ua rau kub kub. Muab tso lub phiab no ib ntsis txias ces mam coj los txhoov. Lawv khaws cov no coj los rau na. Txeeb lwm peb phab, peb daim. Los muab vov rau na. Cov no ces cov nqaij qaib na. Qaib no no thiab cov feev no, cov mov no thiab cov txuj lom no ces, cov no ces peb noj tshiab no ces noj pheej tshaj xwb yom. Saib cov no, ib cov daj daj xwb tsam no na, qab tshaj plaws li lawm xwb. Los txeeb, txeeb no ib phiab tau luv luv puas. Twb txeeb laib li ib phiab me no lawm yom, mus hauj lwm thiab ces yeej me ntsis me ntsis rau nej sawv daws saib ua kev zoo siab xwb. Peb saib kuv lub neej txhua txhua hnub, kuv yeej yeem kuv lub neej txhua hnub rau peb sawv daws saib xwb yom. Ub, tsis qab yom. Kav ko taw qaib. Wb tib cov mas daj rhuv daj rhuv no xwb saib. Yus qab tshaj plaws li tib cov na. Saib ces tab tom los ntxeev, ub, ntau ntau teeb no se se lawm yog. Cov li rog rog teeb se tsis heev ne yom. Cov no yog muab ci mas ntshe noj qab tshaj plaws cov no, muab txhiab muab ci. Ci laj ne. Tsis laj ka. Nej haus tim cov tsi na? Rau. Saj rau. Xauj seb puas siav, puas siav. Tsis mus mov li no qab. Ub, nqaij ntshis tuab kawg cov no na. Qhov tshaj siab xwb, rau ntau, yog qhov tshaj siab tsis tshua siab. Ib tsis siab ces thoob tas mas muab yog tej tus liab pov qhia hauv yim ib teg yom. Ces ua saib seb cov no puas tau siav na yom. Teeb daj ntsis siav na. Tsis siav. Txeeb daj tsam kub hnyiab, ntshai tsis txeeb daj no ces ib tsam ho tsis siav thiab yom, siav mos mos zog no ces kuj noj qab thiab. No. Tsis tau siab. Hnub no ces hlob los txhiab, los txeeb nqaij yaj rau peb uas noj tsiab noj peb caug na yom, noj tsiab no ces hlob los txeeb uas nqaij yaj no coj los rau peb noj. No ces coj los muab hlais na, hlais kom siab zog. Tuab tuab, cov nqaij ntsis no tuab kawg ces tsuas muab hlais tsib ntag tsib ntag li no, lawv poob lawm hab li. Tuab lawm. Dab mas muab tso ntsia zom xwb, tseg nyob li tsis paub tseg nyob dab ras ces. Kub ne, koj. Tam no ces tab tom los rau mov yom, lawv twb ua noj tag ntej coob coob, cov coob coob tag ntej no ces mus hauj lwm thiab ces los yeej tsis tau rau nej sawv daws saib. Ces lawv tab tom los rau zaub mov rau ntawm no ne. Tib cov nqaij, nqaij qaib txeeb, nqaij yaj txeeb thiab cov nqaij qaib. Xav xav noj li los peb tsis mus qhib fuam niag lub sij hawm ntev zog lig zog thiab ces. Mas, nej zaum mas, zaum mas noj. Tam no ces peb yuav los noj no ces coj nej sawv daws ho los nrog peb noj na yom. Nrog peb koom noj ua ke na, tsis sawv na. Ces yog cov zaub mov hmo no peb los noj. Tag no ces lawv noj coob kawg li ob peb rooj tab sis kuv ho los yees tsis tau rau nej sawv daws saib ces thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Ces kuv kuj los yees me ntsis li no rau peb sawv daws saib thiab yom. Peb no ces noj tsiab ces noj li nej pom pom no xwb, kuj tsis muaj dab tsi thiab, sawv daws los noj mov noj me ntsis nqaij los zag li no thiab xwb yom. Ces peb tab los noj no ces coj nej sawv daws ho los nrog nrog peb noj ua ke nawb, sawv daws yom. Ntawd ces yog peb cov los noj laj qab los sis los noj rooj laj qab uas rooj lig thiab no ces thov nej sawv daws zam txim thiab, los yeej tsis tau thaum lawv coob coob no ces thov nej zam txim pub rau thiab yom. Ces lawv sawv daws tab tom los noj noj na, kuv los yees rau nej sawv daws saib ib pliag tso. Koj nyob, ntsis mas zaum no tau mas. Lawv tab tom los noj na yom. Noj puas tag, noj txog lawv tsau tsawb ni ntsis noj me ka. Noj ne tso.